Hello guys, aji moikhan etu Guwahati te ase. To Guwahati pra aro moikhan kot kot birabole ase na. Jaga to thik to nakobo kile mane apni khan bi moikhan ke na. Ami khan ahina ase. To welcome to Guwahati. Nai, nai. Etu ene status. Station jabo ekbar time pass. Aro etu la Guwahati la view na. Bhal bhal ase de. View khan tu solid hai. Sai na. Bahut, bahut masti. Bitor te ase. Shillong jabole ticket katibole ase. Ha? Station te ahina ase. Aji tu hoile tu joldi ulai jabo lagibo man na. To ene iman lamba tu nabanai jabo de. Ene short short video khan ene na. Etu hi banai dibo moi na. Kiba kobo mon jai ase apni? Moi? Hoi, hoi. Hey, do sathi. Chutia la. Koi, koi, koi. Sai na. Iman sundor ase koi, sai na. Sai to bura, bura baba ase. Ek bura baba. Aro ama. Aro aunty. Tahan sob gana kuri ase. Dena. Ipini bi ase de aro. Ipini de maiki khan ase. Ladki log. Etu khan ase. Manu train ticket lobo karne line kura tu na. Manu bishi hoina yate. Aro ekjon ekjon rukhi bole na. Bishi time lo ase. Guys, iman sundor banai na ase guys, na. Etu de suna nishina. Oh, phone bi ase de. Moi dikhai tu, oh, phone bi jai na. Etu bi ase. Jaga iman sundor ase koa. Aro yate. Aro yate kiba ase? Dikhi ase na? Etu light, etu kiba glass khan para bhal para nadikhi de. Hoile ene sai sabi kina ase. Sai toh. Aro sai. Tahan kiba banai na. Etu muthia. Ki koi ki jane. Ki koi na, najane naam toh hoile ena banai na ase koa. Sai. Dangor ase de. Aro jaga khan bi bishi sundor ase. To, ami ita moikhan ita niche te nami ase, step niche te na. To, ki kobo? Bishi sani sani mari ase. Aro etu kiba jabo, niche phane na. Koa nishina ita moikhan move kuri ase, ita na. To, olop tara tari ase. To, train pongcha pichete apni khan ke dikhai dibo de. Etia moikhan station la etu bridge upor uthi na ase. To etia moikhan yate bridge tu na bishi sundor pai ase. Etu na to train te ta moikhan gusi ase. Yate ase, to etu para jao. To moikhan etia gusi bitor te ase. To Ekta jaga ase moikhan. Etu ekjon manu tate ghuma. Sexy boy. Ekta moikhan move kurise de. Tale. Tahan nishina jai ase, to ki kobo? Ami khan kote pongche na? Yate apni khan ke dikhai dibo na. To video to eni skip na kurina sai thakibi de. Brahmaputra River etu paro. Nadikhe, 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 nadikhe. Paro. Sabse upar jaise ekta. Wow, etu baro. Etu baro.